Төрдүс күнүгэр туран баран, 22-скэ ол бириистэнигэр төннөн кэлбитэ. Ити аҕыс күн иһигэр чурапчылар Сангаарга, Эдьигээҥҥэ, Сүүрүүгэ Лыков-Лыыста сырыттылар. Ону ааһан урут көскө киирэн олорбут учаастактарынан тохтотолоон аастылар. Араас тайҕа кытыылардаах айанынан аһаҕас туундараҕа тиийэн ааста. Бу айан кэмигэр кинилэр биир иллээх ыал кэриэтэ олордулар. Ол курдук бастакы күннэригэр Олорбут Варвара Петровна Антонованы төрөөбүт күнүнэн истиҥник ырыаһалаатылар. Олонхорохтоҥнугутун синигин хараан көрбөтүбүт быһалаах. Итиннэ быһааран эттэхпинэ, туох тиэксин Алексей Амбросьев диэн телевидение журналиһа суруйбута уонна аахта. Режиссера кини кэргэнэ Лариса Амбросьева диэн звукорежиссер ити звугу музыканы барыта холбооччу Лена Мордосова диэн кинилэр бүгүн үһүөн кэлиэхтээх этилэр буолан баран кыайан кэлбэтилэр. Киинэ консультана Агафья Птицына, оттон мин киинэҕэ редакторбын. Эһиги итиннэ хомойуох иһин өйдөөн көрбөтүгүт ити үксэ бэйэлэр бааллар, ити ыһыланнар остуолга куруук олордохторуна ити Петров Сенянаайын баалларын сирэйдэрин-харахтарын үчүгэйдик көрбөккө хааллыгыт, эдьиийим Елена Ильична олорор, хаста эмэтэ көһүннэ, биэрэккэ да турар эҥин ону үчүгэйдик көрбөккө хааллыгыт. Уонна киинэ оҥорорго хомойуох иһин бириэмэ тиийбэт. Холобур, эйиэхэ түөрт эрэ мүнүүтэни биэрдэхтэринэ, онно адьас кими да киллэрэргин, туох айылҕаны да угаргын адьас бириэмэ тиийбэккэ ити киһи киллэриэх да баҕарбыт киһитин кыайан киллэрбэт. Ол гынан баран, бу сылдьыбыттар, тыыннаахтар даҕаны, өлбүттэр даҕаны бу кассетаҕа хааллылар. Холобур, итиннэ сылдьыбыттартан хомойуох иһин билигин хас эмэ киһи өлбүтэ. Ол өлбүт дьоннор оҕолоро ирдээн кэлэннэр миигиттэн кассетаны ылан биһиги аҕабыт онно уһуллубут үһү, онон биһи ону переснимактатыахпыт этэ диэн көрдүүллэр. Мин ону, конечно, улахан үөрүүнэн уларсабын. Чэ, итинник билигин эһи сыаналыыргыт. Бу киинэни көрдөрүүгэ баҕар кыттаммыт туруулаһан туран дойдуга тахсым этэ, биримэтэ аҕалым диэн туруорсубутар үһүс күнүнэ. Онон кини ол туруорсубут туруорсуутун үһү кэм олоххо киллэрэн эһиэхэ ити кинини көрдөрдө. Онон биһиэхэ маннык ыйыттабытыгар олору мустан олорор нөмераторыттан Баһыыбата махтала диэдиэххэ сөтөбүт. Чэ оннуттан кылгас-кылгастыы баары тыа кэрэ атастаһар, ана атастар дьонно баар буолуохтара. Оччо баһаах бүтүмоҕо сылдьыаххайын. Ким туох эрдээҕий киинэ. Эти бүгүн киинэбит значит бастакы чааһа диэн буолла. Өссө икки чааһа аты уһуллан баран ол дьэ монтажтана хайаан син киинэ буолан тахсыахтаах. Онон ол кинини курдук көстүөхтээх, биһиэхэ эмиэ хаһан эмэ түгэн көһүннэҕинэ, аҕалан манна көрдөрүөхпүт диэн толкуйдуубут, этэ кэлбит. Баҕар да умайытардаах да буолуоххут, билэсинэ или туора, ну, баҕаран, баҕаран, или киһи туһан, или көһүү туһунан этэрдээх буолуоххут, кылгастык ону кэпсэтиэхпитин сөп. Туох баар итиниэхэ? манна бу хаамай кырдьаҕаспыт нэһилиэк кырдьаҕаһа ытык кырдьаҕаһа Арман Николаевич Дьокуускай баар. Көһөрүүгэ көһөрүү иэдэнин басын анныгар сүппүт киһи. Дьону-сэргэни онно үгүс сыратын биэрэн элбэх дьону ыытан отон төһө кылларынан хоромньу тахпатын туһа туруорсубут киһи бу киһи. Кини маны биһи буосна технологлаах бу көһөрүү диэн сымын сибээстээн бу куораттан көһөрүүнүн дьоннор истиитигэр 62 сыллаах күһүн манна көһөрүү кыттыылаахтарын мунньан биир бириэмэҕэ эмиэ кэпсэтии туппут. Ааспыт сайын 63 сыллаах сайын манна көһөрүүгэ дьыбыт билигин нэһилиэк кырдьаҕастара кинилэр көҕүлээһиннэринэн кинилэр туруорсууларынан уонна кинилэр үстүрүмүөхтэринэн көһөрүүгэ аналлаах памятник туруллубута. Оны бүгүн өйдөөн хайдах туохтаабыт онно артаппытын Онно хоту манна олорор кырдьаҕастар Роман Николаевич Борис Пахомович атыттар Чурапчы олохтоохторо бары кини кыттыммыттара Ханныгы дьылтан ыччаттарга кэпсээн ааспыттара. Биллэн турар, конечно, бу көннөрү киһи ити истэн истэн көһөрүү диэн буолар. Ол гынан нэһилиэк олоҕор, оройуон олоҕор, улуус олоҕор аан дойду оспо сүппэт баас. Ол аҥардас оройуон нэһилиэк эргин буолбакка эрэ хас биирдии ыал аан даҕаны сүппэт оспо сорох сорох дьоннор сорох ыаллар ыалга истэн хаалбыта биллэн турар билигин оҕордо оҕордоо буолар дьоннор ол тугу оҥоруоххунуй тугунан тэҥниэххиний оннук ыарахан дьыала ол иһин биһиги дьахтарбытыгар бу дьыаланы тиийиэхтээх диэн үлэһиттэргэ уонна бу Вера Устиновнаҕа истин түүйэлэр ааттарыттан истин махталбын тиэрдэбин. Мин бу манна Сылаҥҥа олоробун. Ити устууга Эдьигээни көрдүм. Уопсайынан мин Эдьигээни кэлэн иһэн көрбүппүн өйдүүбүн. Ол онно сүрдээх маҥан улах маҥан дьиэлэр курдук саныыр этим. Уонна итиннэ сүрдээх үчүгэйдик Мэҥгирэҕэ уһуллубутун ити Евдокия Семеновна наһаа үчүгэйдик кэпсээтэ. Итиннэ мин икки быраатым, балтым уонна быраатым, уонна аймахтарым баалларын наһаа үчүгэйдик кэпсээбититтэн киниэхэ эмиэ сүрдээҕин махтанабын. Итиннэ биһи оскуолаҕа үөрэнэр кэммитигэр наһаа кылааспытыгар даҕаны бииргэ паартаҕа олорор оҕолорун өлөн кэлбэт буолуулара наһаа иһи билигин санаатахха сүрдээх ыарахан эбит. Уонна Натаараҕа эмиэ биһи биир сайын буолбуппут. Ол онно ити пииннэр эҥин бааллар этэ. Ону мин ол туохтарын билбэппин наһаа даҕаны үчүгэй таҥастаах, саптаах эмиэ үрдээҕин өлбүттэрэ, өспүттэрэ. Уонна кинилэр кэнники соҕус кэлэннэр ол Мэҥгэр оскуолатыгар кэлэн үөрэммиттэрэ, саҥа оскуоланы туппуттара. Онно онно биһи үрдээх ыарахан условияҕа олорбуппут, төрүт хороҕор аһаабат да кэриэтэ дьоммут балыктыы баран хаалаллар, бултуу баран хаалаллар. Ол онно таах интэринээттинэн биир ырыһаҕа дьиэбитигэр биһиги олорбуппут. Онтуйбут ылан хаалбытын кэннэ ол биир кыра эдьиийбит ол балыктан кэлбитэ. Онно олороммут дьэ үөрэммиппит. Онтон ити 45 сыллаахха биһиги манна тахсыбатахпыт, 46 сыллаахха тахсыбыппыт дойдубутугар. Тоҕо диэтэххэ бу дойдуга билигин даҕаны үчүгэй буола илик, өр-тот буола илик, онон 46 сыллаахха таххаат диэн онно таһаарбыттар этэ. Барарбытыгар буоллаҕына оттон сүрдээх эмиэ эрэйдээхтик барбыппыт, наһаа тоҥон-хатан уонна туох даҕаны таҥаһы сабы үппэтэхпит, ол наһаа куһаҕан эбит. Мин эдьиийбит улахан эдьиийбит да ыйытабын ээ, тоҕо биһиистээх хоммутун, этэрбэспитин, иҥмитин иппэтэхпитий диэн. Биһи онно оскуолабыт чугас буолан, таах чап-чараас хомуһуолунан быыкаайык былааты эдьиийбинаан аҥардаһаммыт туохта сылдьыбыппыт. Онно ол эппиттэр үһү тойоттор кургутугар куруускалаах эрэ бараҕыт диэн. Кэнники мин эдьиийбиттэн ыйыттахпына инньэ диэн этэр этэ. Ону ити Бэстээххэ ылбыппыт эмиэ наһаа Ыарахан этэ, талах быыһыгар туох да утуйар таҥаһа-саба суох киирэммит, онно олорбуппут. Онно даҕаны ити кырдьаҕастарга эҥин сүрдээҕин доруобуйаларыгар оҕуста охсубута даҕаны. Онно биһиэхэ ким кэлбитэ? Анастасия Тихоновна Старостина ити бу көһөн бараары сырыттахпытына ровно Ленинград блокадатыттан кэлбитэ уонна көһүүгэ көһүүгэ барарга манна ити биристээтэли холбуйан мин улахан эдьиийим салайан илдьибитэ. Нууччалыы мин билбэт, Бэстээххэ онно-манна бараллар быһыылаах. Ол онно биһиэккэрэ түһэрэ түбүктэ биһиги илдьибэттэр этэ. Онно ити Анастасия Тихоновна Старостина сүрдээҕин көмөлөспүтэ диэн этиэхпин баҕарабын мин. Уонна ол онно биһиги үөрэппит учууталларбыт Иннокентий Семенович Кычыкын өлбүтэ уонна ким Михаил Семенович Решетников диэн физрукпут төрүт тыынгалаан балыыр этибит, ол онно куруускаҕа болбукта уутун кутан оргутан таах туох да саахыра да туга да суох иһэр этибит. Ону төрүт манаан туран иһэрдэллэр этэ, туох да эн-том суох. Ону ол оттон биллэн турар үчүгэй буолуо сэрэйдэххэ, ити иккис, үһүс сылбытыгар. Ол да буоллар биһиги оттон иһин оскуолаҕа үөрэнэн кылааспытын таххан син бу дойдубутугар эргиллэн кэлбиппит. Онно оҕолор эмиэ хайынан эмиэ балыктаһаллар этэ. Биһигини буоллаана биир сайын, биир күһүн сүртэй хардахтаах боҕо буоллаары, суох хоту дойду итигэн сирэ. Онно таах аҕай оҕону хунҕааһынан тиэйэннэр нөҥүө биэрэккэ таһааран биспиттэрэ, отонноон диэн уонна уһаат баар этэ. Хааһылаан сиир курдукпутун онно илдьэ бараммыт биһиги сылдьыбыппыт. Үс күн дуу, хас да күн сылдьан ол уһааппытын толорбуппун толорботохпун өйдөөбөппүн даҕаны төрүт ол үүчээммит тулатыгар төрүт ырааппатахпыт, онно сылдьаммыт отоннообуппут. Ол ону барытын фроҥҥа диэн аадырыстыыллар этэ. Дьэ ити бу билигин көһөрүү көһөрүү сыыһата биллибитэ кырдьык даҕаны сөптөөх быһыылаах уонна биһи правительство бу маны барытын сыаналаан биһиэхэ бу кырдьаҕастарга ол көһүүгэ сылдьыбыт оҕолорго диэн анаан сүрдээх элбэх чэпчэтиилэри оҥортоото. Ити пенсиябытыгар эмиэ эбэн элбэх льготалары, ол иһин биһиги эмиэ правительствобытыгар үрдээх улахан махталбытын тиэрдэбит. Манна талахтаахха төрөөбүт тыл. Ээ көһүүгэ этиэ. Онно буоллаҕына ити талахтаахха биһи биһи эдьиийбитин кытта бииргэ муҥхалыы сылдьыбыт, муҥхаа сылдьыбыт оттон икки дьахтар хаар сүтэн хаалбыттар этэ. Ол олор тустарынан иһин ыстатыйа хоту улууска тахсыбыта да. Кини Буолбут трагедияны саҥардаммыт, оҥороммут, итини билбэтэх, итини көрбөтөх эдэр ыччаттарбытыгар аныгы оҕолорго кырдьык даҕаны ааттыын кэриэстэбил хаалларар гына үлэлээбит. Бу Талан нэһилиэгиттэн Уһун Күөл Кураайы буоруттан силис тардан бу телевидение үлэлии сылдьар үлэһит буолбут биһиги кыыспыт биир дойдулаахпыт Биэрэ Үстүүнүмүнэ маны оҥорон айар бөлөҕү көмөлөспүт, үлэлээбит айар бөлөх табаарыстарыгар биһиги көһөрүү кыттыылаахтарын аатыттан дириҥник махтаныахпытын баҕарабыт. Көрө биһиги сүрдээх боростуойдук сыаналыыбыт, сирэбит, талабыт. Ол киирбэтэх, бу киирбэтэх диэн этиэхпитин сөп. Ол гынан баран бу үлэ биирдии сантиметрынан, биирдии миллиметринэн. Ханнык кадр киириэхтээн барытын учуоттаан үлэлээһиҥҥэ үрдээх ыралаах. Онно бу кэскиллээх үлэ диэн толкуйдуубун. Бу биһиги көһүүгэ баран үлэлээбит, сылдьыбыт дьоммут, аймахтарбыт, бииргэ төрөөбүттэрбит, биир дойдулаахтарбыт Чурапчы оройуоннарын дьоно бу хоргуйан, аччыктаан өлбүт. Үлэлии сылдьан тоҥон өлбүт. Бэйэлэрин Чурапчыларын буоругар сиригэр кыайан эргийбэтэх. Булуҥ, Эдьигээн, Кэбээйи сирдэринэн саастарын үөлүн тухары сирэммэ хаалбыт, онно көмүллүбүт дьоммутугар бу биһиги ордон эргийэн кэлбит дьоннор ааттарыттан кэриэстэбил буолар дии саныыбын. Иккис сиэрийэтэ бу киинэ ситтэҕинэ, мин санаабар, өйдөбүллээх уонна кэскиллээх киинэ буолуоҕа. Маны Биэрэ Үстүнүнэ, конечно, элбэх илдьэ сырыттаҕа, үгүһү көрдөҕө, биллэҕэ. Уонна коллектива даҕаны кини поддержкалаан, правительство даҕаны Лиса Николаев, Михаил Ефимович президент поддержкалаан бу хаманнык үлэ механааҕар инникитин даҕаны тиһэҕэр тиийиэ дии саныыбын. Онно өттө Биэрэ Үстүнүнэҕэ ит үлэтигэр биһиги өссө ситиһиини баҕарыахпытын наада. Чуолаан көһүү диэн сүрдээх бу Чурапчы трагедията диэн ааттанара саамай сөптөөх. Тоҕо диэтэххиттэн бу сэриитээҕэр, сэриигэ барбыттааҕар дьассын ырыгы көрсөн, сору-муҥу көрөн тыыннаах отдууппут, сору-муҥу көрөн аны ол дойдуга өлбүттэр бааллартан өлбүттэрэ элбэх дьоммут. Онон биллэн турар бу биһиги кинилэргэ ытык иэс быһыытынан, ытык кэриэстэбил быһыытынан толкуйдуубут. Михаил Ильич Николаев бу көһүү туһунан дьарыгырбыта өр буолла, кэскиллээхтик дьарыгыран, дириҥник толкуйдуур киһинэн биһи толкуйдуубут. Манна көһүү ветераннары кытта кэлэн көрсүһэн бу сыанаттан тыл этэн ааһааран бэйэтин сылаас илиитинэн көһүү кыттыылаах удостоверениетын туттарбыта күн бүгүҥҥэ да биһиэхэ пластик өйдөнө сылдьар. Онон ити эбилигин эмиэ пенсияҕа эбилик оҕолор гына уйаах таһаарда диэн буолар. Ити барыта биллэн турар бу Чурапчы трагедиятын дириҥник өйдөөн, инникитин история кыһыл көмүс буһуонан суруллуутугар биһиги үрдүкү салалтабыт, правительствобыт биир улахан болҕомтото, өйдөбүлэ, кэриэстэбилэ бүтүн Саха сирин үрдүнэн буолла диэн биһиги толкуйдуубут. Дьэ, биир дойдулаахтар ааттарыттан тыыннаах онтон кэлбит дьон ааттарыттан биһиги бу кэриэстэбил киинэ уһуллуутугар сыралаһан үлэлээбит бары табаарыстарга айар бөлөххө уоннаттан чуолаан кини эрэдээктэригэр Вера Спиновна дириҥ махталы биллэрэбит. Эһиги маны устуоруйаттан эрэ көрөр олохпут буоллун. Биһиги аччыктаамыаҕын, биһиги хоргуйан өлүмүөҕүн, биһиги күөх халлааммытын ханнык даҕаны хараҥа былыт бүрүйбэтин, эйэлээх халлаан куруук баар буоллун, байыллыат үчүгэй олох баар буоллун, үлэлиэҕин, хамныаҕын, олоруоҕун. Бүгүн бу айар бөлөххө көһөрүүлэр көһөрүү кыттыылаах буоларын быһыытынан улахан махталбын биллэрэбин уонна кинилэр айар үлэлэригэр ситиһиини баҕарабын. Бу устууга мин устуспутум ити хас билигин кырыйдахха ити алдьархай өссө чугастык биллэр. Биһи итиннэ түөрт таайым баран өлбүттэрэ Дьаакынаптар диэн уонна түөрт таайбыт буоллаҕына сэриигэ баран өлбүттэрэ. Онон бу биһи Дьаакынаптар ол онтон бу эстаһыспыт. Дьоммут онон наһаа ыарахан биһиэхэ. Ол да иһин ити тугу да бараан тураммын да ол итиннэ барсан кэлбитим. Хаатар ол таайдарбыт пааматынньыгар төрөөбүт кыйгыанымардартан эбэтэр уһун күөллэриттэн иккиэннэриттэн буор илдьэн куппуппут. Ол иккис серияҕа тахсар быһыылаах. Хаамай кэнники баар эттибит биһи. Ити хас тахсыы аайы биһиги кыланнар мустаммыт. Арай биһиэхэ эрэ туох да өйдөбүнньүк суох диэн үрдээн хомойор этибит. Ол сылтан дьон сүбэлэһэммит, хайаан даҕаны тыыннаах дьон буоларбыт быһыытынан өлбүттэрбитигэр хайдах да буолан тураммыт бэйэбитин да сиэртибэлэниэх да курдук тураммыт пааматынньык тутуохтаахпыт диэн сүбэлэһэммит, ону бэтэрээ барбатах дьоннорбут өйөөннөр ити былырыын Баһылай Николаевич эскиһинэн ити пааматынньык туппуппут. Дьэ ол онно биһи бары дьоммутун хайдах эрэ эргийбит курдук санааммыт сүрдээҕин чэпчээммит, билигин ол пааматынньыкпытын өр буола-буола көрөбүт, ол билии сиппэтэҕэ диэн итиннэ ото маһа уох, сибэкки уурара уох, ол да буолла биһи тыыннаахтар иэспитин төлөөбүт курдук сананабыт. Онтон кэнники бу администрация көмөлөһөн биһиги өссө ахтыылары хомуйан Розалия Семеновнаны мин хомуйаммыт, хаартыскалары хомуйаммыт, брошюра таһаартара сылдьабыт, отобун туһаан кэҥээн, ырыынак буолан хаалан, онуттан таххарынан таххар, онно бу администрация көмөлөһөн турар, таххарыгар биир мөлүйүөннэн тахсыахтаах. Ол бу күннэргэ барыта бэлэмнэнэн баран кыайан тахсыбата. Онто ол ахтыы таҕыстаҕына, биһи памятник туруорбуппут өссө кэнники буолбута үчүгэй курдук. Онон бөрөсүнэбит тахсыахтаах. Онно ити олтон ахтыыларбытын оннуттан кэлэн да баран өлбүт уонна хаартыскалаах дьоннор хаартыскаларын сүрдээн хомуйа сатаабыппыт даҕаны эдэр өттүлэри эбэлэрин, эһэлэрин хаартыскаларын биэрэргэ оччо наадалааҕынан аахпатахтара мин хас эмит өгүрдөөбүтүм. Онуттан таҕыстаҕына бука эмиэ суоҕа диэн тыл тахара угут. Бука биһирим таһаарбатахтар диэн хайаан хаана ол биһирим батах диэн булуохтаанама онно сирдээн өйдөтө сатаабытым баран кыаллыбатаҕа. Обу ол онон ити көһөрүү туохха бараммын ити памятник идеята тахсыбыта. Ол онон ити памятникпыт турбута. Онно ити бары мунньустаммыт үрдээн оттон дьоммутугар иэспитин төлөөбүт курдук санаммыппыт. Дьэ, ханаан көрдөххө бу ааттаах, ханаан көрдөххө ааттаах кытаанах. Холобур, биһи бары Кэбээйи баран өлөн хаалбыппыт буоллар, биһи оҕолорбут, сиэннэрбит, хос сиэннэрбит туох буолуо этилэр буолла. Ону санаатахха киһи хайдах эрэ наһаа куттанар, даже уун да көтөр курдук. Бу, бу киинэ сүрдээх кэлэр көлүөнэҕэ сүрдээх кэскиллээх киинэ, остуоруйа хаала киинэ. Ол биһи бу кырдьаҕастар бүгүн баарбыт сатыы хоохпут. Онон бу киинэ манна хаалан өссө биир этэрин курдук элбээн ыал аайы көстөр буоллаҕына эбэтэр музейдар аайы тарҕанар буоллаҕына ол хайаан да үчүгэй буолуохтаах. Өссө төгүл бу администрация бу дьону поддержкалаан аҕалбытыгар администрацияҕа уонна кэлбит айар бөлөххө бэйэм ааппыттан махталбын биллэрэбин. Бастатан туран бу киинэни устубут телевидение кэлэктиибэр мин бэйэм сүрдээх улахан махталбын тиэрдэбин уонна бу Герасимовна Максимоваҕа бэйэбит кыыспыт хайаан даҕаны Сылан нэһилиэгэр кини ыалдьар буолуохтаах, киһи бэйэтин дойдутугар наһаа ыалдьар, дойдутун дьонун кини истиҥник саныыр буолуохтаах. Онон мин кини кэргэнигэр уоннаттан Вера Максимовна Баһылай умнан Алексеевичка бу устулла турарбыт даҕаны наһаа үчүгэй биһиэхэ. Онон мин махтанабын уонна биһиэхэ былырыын ити өлбүттэр туохтарыгар памятник туруорбуттара нэһилиэк күүһүнэн. Онон нэһилиэк былырыын сэбиэт диэн баар этэ, билигин сэбиэппит да баара биллибэт, туох да курдук саныыбын. Онон мин Былырыыҥҥы нэһилиэк сэбиэттэригэр уонна администрация эти баһыыппытыгар Хэмэн Бэкириэбискэ биһиги бары оҕонньотторбут үлэлээбитэ. Онно ити памятник турбутун арҕаа түннүгүнэн иһит сууйа тураммын наар көрөбүн, үктээн үөрэбин. Онон мин олохтоох орто буолуохтарга анарыгын махтанабын, былырыын даҕаны тыл эппитим, махталбын биллэрбитим. Онтон дьэ Кэбээйим туһунан. Кэбээйигэ мин 70 ааспын туоллум быйыл. Көһүү биһи куулаҕа олороммут барбыппыт. Тетон икки сыллаахха алдьархайдаах сук-кураан быйыл тыал-куус туоттугар туох да түүн да утуйбаппын эмиэ урукку курдук туппут кэлэрэ буолуо диэн сарсыарда аайы оҕонньорум кулгаан быһабын сүрэҕэ киирбэт буолун. Оннук буоламмыт биһи көһүүгэ барбыппыт сэрии кэмигэр Федон биир сылла Федон биир сыллаахха Куулаттан ити Баалай Алексеевич убайа Андрей Алексеевич диэн киһи барбыта. Онно муус маҥан баттахтаах 60 70-чалаах ийэлээх этэ. Аана эмээхинниэн ол ытаабыта киэһэ бэбиэскэ кэллэ. Оннук кэллэ онно куруускатын иттэ уонна хаппыйала. Эмээхин эрийдээх ытаата ытаа. Ону билигин мин наһаа аһыныыбын. Билигин сэрии буоллаҕына мин биэс уолум барыа, оннук ытыы хаалыам диэн. Онон сэрии уолбатыгар айар ынырыктык баҕарабын туту көрбөккө. Онтон дьэ кулакка көстүбүт көдөн икки сыллаахха. Бииргэ дьылбыт, бииргэ. Бииргэ аан тугун сиэн, ну, маннык В общем, было, да. Все. Таһаасты мин аҕам курдук дьон Чурапчы оройуонун кырдьаҕастара биһиги аҕаларбыт биһи эһэлэрбит бу миигин билигин ити эттилэр талахтаахха сылдьыбыт киһи баар үһү диэн ол киһибит буоллаҕына оччоҕо түөрт аҥаар саастаах киһи бу биэниттэн бытан тахсан баран дойдутугар бу Мугудайга биир да хонугу хоммокко бу эһиэхэ кэлэн хата бөөлүүн хоммутум. Дьэ эһиэхэҕэ мин элбэҕи этиэхпин баҕарабын. Эһиэхэ мин бу Чурапчы дьонун бу барахсан барахсаттар ийэлэр бу ытык үлэһит дьоннор, эр дьоннор мин эһиэхэҕэ сэрии оҕолорун, бу көһүү оҕолорун ааттарыттан эһиги дойдугутугар кэлэҥҥит бу эдэр ыччаты үөскэппиккит инниттэн мин эһиэхэ сүгүрүйэбин. Неустроев баар, ону таһынан элбэхтэр. Оттон бу ханаҥҥа дьоннор эһиги тыытталары, олох тыытталары эһигини иһин тахсыбыккыт. Республикаҕа тыһыынчаҕа тыһыынчаттан киһи биир бүтүнүн алларгыттан бэйэтири мин илииһинэн эмиэ киирэн Мин эйигин билбэт эрээрибин хас биирдии киһини, хас биирдии ийэни, хас биирдии убайы барытын бу мин дьонум диэн сүрдээх сүрэхтэн тутар этим. Олорбоҕу производствоҕа киллэрбиттэр кэннэ аан барытын ылаллар. Үсүһүнэлээбиттэр биһиги ону саха дьонноро диэн биир дьиибэлээхтик, дьиктилээхтик дьон сүө-хас, Хатыыталлары хала биллилэр гыннарбытын үҥсэллэр. Биһи бу төһө да үс хоту үөҕү муннана сордоно тыыннаах кэлэн баран, дойдубут дьоннорун аатырдар дьоннорбутун, ону куоракка киирэ-киирэ, оройуоҥҥа киирэ-киирэ үҥсэллэр. Оттон Михаил Иванович Николаев буоллаҕына, аан маҥнай Сылаҥҥа эһи олох мэхэньиэнэ газина тахсыбыта. Газина тахсыбыта. Онно оччут-маччыт дьоннору барытын кэрийэн кэлбитэ. Сылаҥ оройуона саамай Чурапчы оройуонуттан Чөмчөкөлөр олороҕут. Саамай Макаровтар, Башариннар, онтон да атын улуу аймах Чурапчылары туругурдубут эһиги нэһилиэк. Ити отуннар ыччаттарга этэбит. Онон буолан бу президент эйиэхэ төгүрүйбүтэ диэн сүрдээх үчүгэй. Бу киһи мөлүйүөн отарта киирэн ыйытар этэ. Дьэ хайдах үлэ баран иһэрий? Бириэмэтигэр тахсаммыт атырдьаҕай ортотугар туттарабыт дуо? Бу Лукатан улахан үлэҕэ сылдьар киһи аан дойду сирдэн кэрийэр киһиэхэ санааны суолтаны биэрэн, быйыгыттан саҕалаан барбыта үөрүүлээх буолбат. Эйиигин таҥара биһигитин өрө тардаары ыыппыт эбит сүрдээх үөрбүтэ уонна ити билиҥҥи суолтала тахсыыларын кини биһиэхэ сахха аны бүлүүлэр буоллаҕына саха дьон Вера Стеновна бииргэ төрөөбүт балтабын. Тым бу киинэни көрдүбүт. Киинэ биллэн туран көрөргө сүрдээх ыарахан. Тоҕо диэтэххэ ити үлүгэрдээх алдьархайтан саамай дьоллоох дьоннор эргиллэн кэлбиттэр эбит дии саныыгын. Мин үөрэхпин бүтэрэн бэйэм омук муҥучтубабын, онтон ити дойдубар кэлэн бараммын миэстэм суох буолан национальная культура диэн предмети биир сыл үөрэтэ сылдьыбытым. Онно дьэ бу как раз оҕолорго Чурапчы алдьархайа диэн тон бу көһөрүүгэ көһүүгэ сылдьыбыт дьоннор тустарынан кэпсээбитим. Онно хомойуох иһин олох литература олох суох. Бу хаһыакка тахабыт ыстатыйаларынан уонна ити Агафья Семеновна кинигэтинэн туттан оттон оҕолорго кэпсээбитим. Ону оҕолор буолланна кыра оҕолор биллэн турар чэпчэкитик ылыналлар, оттон улахан кылаас оҕолоро дьэ сэргииллэр, сонньуйаллар, аата сүрүн хайдах ама оннук эбитэй дииллэр. Оттон кырдьык ити олох буолбут түбэлтэлэр буоллаа дии. Онно буоллаҕына туох дьиэбиэхпин баарабын. Урут холобура ветераннары дьэ манна ото сэриигэ фроҥҥа сылдьыбыт ветераннары чиэстииллэр этэ. Оттон бу көһөрүүгэ сылдьыбыт дьоннор туһунан биһиги оскуола саҕаттан саҕалаан тугу даҕаны билбэккэ кэлбит эбиппит. Манна холобура манна дьэ бу элбэх көрсүһүүлэр буолбуттара бу сыанаҕа онно таһааран кэпсэппиттэрэ, кэпсээбиттэрэ буоллар Биһиги эмиэ син тугу эмит билиэ этибит. Мин бэйэм аҕам бу Вера Семеновна биһиги төрөөбүт аҕабыт. Үстүүн Макаров эмиэ көһөрүүгэ сылдьыбыт киһи этэ. Кини оттон бу дьэ оннук сылдьыбытын сонньуйан кэпсиирин өйдүүбүн эрээри, бу диэх тугу даҕаны өйбөр тутан хаалбатах эбиппин. Арай кини дьоннор наһаа бөҕөттөн өлөллөр дииллэр этэ, ону кыайан көппөккөбүт таһааран ампаар күҥҥэ кыстаан баран саас хаар анныттан таһааран көмөр этибит диэн кэпсиирин эрэ өйдөөн хаалбыппын. Уонна оттон бу киинэ саамай сөптөөхтүк уһуллуу дии саныыбын. Бу Вера Стиновнаҕа эдьиийбитигэр уонна кини коллегаларыгар бу киинэни устубуттарыгар сүрдээх улахан махталбытын тириэрдэбит биһиги семья аатыттан уонна инники өттүгэр бу Вера Стиновна уонна кини коллегаларын айар үлэлэрэ өссө кэҥии сайда туруон баҕарабын. Маннык материал биллэн турар олоххо наһаа наада, тоҕо диэтэххэ биһиги эдэр дьоннор, биһиги оҕолорбут олох историятын билбэппит. Дьэ ханнык эрэ ол соҕуруу дойдулары, омук дойдуларын үрдээҕин үөрэтэбит, оттон бу бэйэбит нэһилиэкпит да иһин, бу республика иһин даҕаны көрдөххүнэ олох билбэппит. Ити инники өттүгэр оттон бу киинэ наһаа наадалаах буолуоҕа уонна иккис чааһа тахсыан баҕарабын. Вера Степановна Максимова улаханын махталбыт, бэйэбит оҕолообут оҕобут. Мен самай кылаалаах оройуоҥҥа Кэбээри нэһилиэкпит үтө бүгүн Билиннэр үрдээх үчүгэйдик ити кыйбыт айдыытыны куристахха этэллэр холбуоска холбообуттар, бултуур тэрилинэн көмөлөспүттэр, дьиэни уотунан сирдээн өйөөбүттэр. Оттон киһи бакыр биэрээччигэ мааммыт хаар анныһы туппут. Ыарыһах кыра оҕолор оо балаҕан киирбиттэрэ икки балаҕан баара бакыр биэрэр. Кырааната тоосоппутугар бараннар Нуучча дэнигиттэ куттанан сэрии эбин аҕалбыттар диэн. Чурапчылар диэн төбөбүн бысыһан сиидэннэ кэлбиттэр диэн уотун тыл ааҕастааннар. Тоҕо биһи балаахтыбаппыт? Оттон саамай ыарахаҥҥа быһын кэбээһи ыарыылар муҥуча иһэ киирбиттэр быһыылаах. Уопсай кэбээһи ити көспүт холкуостарбыт өлөйдөр игин элбэх эстиилээх биһиги Бүгүн араата ырытан көрдөххө, Кэбээйигэ үгүс түһэр буолуохтаах. Мин онно хомуйа дьоннордоохпун, үөрэн дьоннордоохпун. Оказывается, Егор Михайлович Филиппов оройком инструктора билэн көрөргө. Били биир дойдулаахпыт. Биир километр курдук хаһыакка элбэх статьяны таһаарда. Манна туу өһөөтө. Өйөөбөтөҕө. Дьону былаһаппыта биир кэп туруорсуу туруна. Дьоно кыла хотуу эрэр, уһун эрэллэр. Оттон биһи дьоксо умса дүйүөхпүтүн, дьоксо холкуйуохпутун, бала бүтүрүс харапыга баран нуопаны эттэрэн, маны төттөрү көһөрөргө туруорсубутугар бала бүтүрүс хонук сүгүрүйүөххэ наада. Кини кинини окулубаастаан өссө биир оройуоннар, көрүүлэр кини аатын үйэтитэ тугар тутуулаһыахтарыннаах. Биһиги өссө төһө көһөн кэлэрбит, төһөбүт өлөрө, төһөбүт тыыннаах кэлэрэ биллибэт этэ. Онон балайбыт туорус харгана бу Чурапчы ыалыгар улахан үтүөлээх ыһыах гынан мин бэйэм сыаналыыбын, атыттан тугу толкуйдуурун билбэтим. Саамай ыарахан өттүтүгэр биһи ылынныбыт, ыйаҕастар. Онон Баһылай Николаевичка уонна Һэлэн Михайловичка бу баабытын сылытыгар улахан көмөлөөхтөр, олох-олох махтаныаҕын. Уонна күүспүтүгэр биэрэ бас истиилэбинэҕэ. Сахалыы эттэххэ Сыгынньах атаатык оҕолооҕун оҕол. Кылан нэһилиэгин олохтоох дьаһалтата нэһилиэк общественноһа, кырдьаҕастар сүбэтин советтэрэ ис сүрэхтэриттэн үөрэн көрөн туран эйигин биир дойдулаахпытын Федосия холкуостарын күүрэтинэн хоту көһөрүү кыттыылаахтарын үйэтитиигэ аналлаах Кэриэстэбил диэн икки сериялаах киинэни оҥорууга сыралаах, айымньылаах дьон олох киирэн, дьон-сэргэ махталын, биһирэбилин ылбытынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит. Бары үчүгэйи, дөксүн айымньылаах үлэни барсын көрүүнү баҕарабыт. Ол киһи дьаһалта, ол киһи дьаһалта сэбиэттэрэ. Туттара буолута. Оннугу кэлэ сылдьыбыттар, сылдьыбыт мәсьэлэттэн киниэхэ биһиги ыспытыгар өйдөбүнньүк диэн бу ылан уран тарбахтаах туруорбут бэйбиидэринэн кумаартан үөнтэн көйүтүн быыһатын диэн кэпсиэ. Таакан аанын кумаартаан булуохта ити өрүттүн диэн кэптиги баайы туттарар Ити мин билигин биир хомолтолоохпун этиэхпин баҕарабын эһи памятникка туруорбут былырыын телеграмманан ыҥырбыкка гынан баран хомойуох иһин хассын буоларыгар бүгүҥҥүтүгэр кэлбитэ. Ол иһин мин хайдах даҕаны кыайан кэлэр кыаҕым суох этэ. Билигин олорон эрэммин саныыбын ээ, айар үлэһит буоламмын, оо, онно кэлбитим эбитэ буоллар, ким туох диэн саҥарбытын, ким туох буору куппутун, ким сиэмэни ханан сыбаабытын барытын маннык устубут буолуохпут этэ, барытын эһиэхэ манна память гынан хаалларбыт буолуохпут этэ, наадалаах даҕаны түгэннэри куоттарбыппыт диэн ити хомойо олоробун. Онон биир дойдулаахтарбар сүбэлиибин, өскөтүн итиирдик туох эмит улахан дьаһаллар, мероприятиелар, туох эмит улахан бырааһынньыктар эҥин ыытыллар буоллахтарына, Хаатыр икки нэдиэлэ иннинэ миэхэ биллэрэргит буоллар, мин үчүгэй үрдүк кылаастаах оператордары таһаараммын, профессиональнай видеокамераны таһаараммын, манна биһиги айар бөлөх үчүгэйдик үлэлиэхпит этэ уонна эһиэхэ үйэ саас тухары эһи оҕолоргутугар сиэттэргитигэр ол пленканы хаалларыахпыт этэ диэн мин эһиэхэ этэбин. Онон баһаалыста дойдум дьоно, баҕар юбилейгыт буоллун, баҕар ол оннук манна суохут буоллун, миэхэ только эрдэ эрэ биллэриэххитин наада. Эрдэ биллэрдэххитинэ биһи былаан быһыытынан кэлэммит оҥоруохпутун сөп. Уонна оттон бэлэххит иһин баһыыбаларын мин эмиэ эһиэхэ харда бэлэҕим. Бу Семен Петровичка нэһилиэк дьаһалтатын баһылыгар бэйэм үлэбин Көлөһүммүн элбэх этиһиинэн, элбэх сыранан Эдьигээн Булун оройуонун кэрийэммин оҥорбут үлэбин туттарарбын көҥүллээн нэһилиэгим дьонугар-сэргэтигэр барыгытыгар Сөбү киинэни ити туоху көстөр киинэ буолла, биийэн көстөр. Оны записьтаан хайаан тарҕатыахаа да буолар. Ата, конечно, записка онно ыаллар эһи бу биирин күн хасны бутан иһин көрөн ити боппуруом биһиги ханыахпыт сөп диye. Таата оны бүгүн маны түмсүбүтчэ бу кэбэйи көһүү өстүү хадда бүгүн киниэхэн Аллах кэпсии буолбутунан эгэхэн Аллах ити ахтыы уһуллан баран ыыппыт аспыккын биирин төлөмөккө типографияда қойтан испиттэрэ, қайсы төлөмүтэ. Ол ахтыы ото бүгүннэргэ бу бэсиэниэһэ буолда хайдах ту бэчээтинэн типографическай туһунан оҥоһон тахсыахтаах. Ол эмиэ билэн турар бу үтүө боппуруоһугар биир улахан үлэ буолуохтаах. Оннотон дьону биһи көһүүгэ диир дьоннорго кинилэр кэнники ыччаттара кэриэс оҥостон көрөллөрүн курдугуна тиэрдиэхпит сөп диye. Өссө да бу кэлбит ыалдьыттарбытыгар онно кыыспытыгар Дирекция күтүөппүтүгэр Василий Алексеевичка.